Hello, tuni Kuki channel a business card sem dan ana jil kit u hitin, hiche jong hi tulai khantou toh a hiche business card neilou aboi um in na, neilou poimo tah ahi jeh a chu hiche business card jong hi iti sem ding ham. Eima personal card jong khoh poi, personal card en lang, business card en lang, company card hijongle, iti eima visiting card ti ding hi jeng in, visiting card iti sem ding ham ti hi tuni halkhat achom tham le achom thei lam pen a isei diu ahi in, hiche lai a vele chun ken hiche va example a khat kan sem in, hiche tobang a hi i design diu ahi in, hiche business card ho hi apoimo tah ahi in, iche le ivah le na a hung iloi ipai in phone number a thum thum a pen thil, phone number pe got teng le pen anei lou vai le kiboi ji in na. Hiche jeh a chu hiche ho chu boi lou hel a, i purse a, i sakhao a, khat le ni kipoh jing a ahile, iloi ipai ikimuto kha a jong le iti i khat ding ham, bailam tah a ga pe jeng thei ding ham ti chu, tuni a hiche business card iti design bol ding ham ti isei diu ahi. Tulai a chu hi online a jong mi tampin order in, design in bolpeh in, sum hijat na pe nange, hijat hijat ti online a masa freelancer isei ho bang uva chu, hiche business card ho hi tampi design ding a um ji in, hiche chu na thep mai le chun, hiche online a jong chu sum na hol a, design na bol a, business card na sempeh a, hoi asah uva ahile, hiche va kona jong chu nangin online a sum na hol thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni a hi class ana pan kit tau hitin, hiche tobang a hi iti design ding ham ti chu ana sei kit tau te na. Hiche na ding a chu new document khat ga hong u hitin, new document tuni a hi landscape ma ihon talou diu ahi, portrait na ihon diu ahi in, hitia hi hong u hitin, hitia hi hon jou teng le tua hi rectangle tool khat i select diu ahi. Rectangle tool na select jou teng le khatvei ga click le chun, hiche tobang a hi a width, a height ahung um in na. Hiche va hi nangin business card kiti hi lem behseh a isem jong le anal poi, aneo behseh jong akilom poi. Hijeh a chu business card jong hi a size um ahi in, 3.5 asao dan ga tiu te na, asao dan business card asao dan chu 3.5 inch ahi in, INCH inch tiu tin. Aban teng le hiche va hi i khat 2 point tiu te. Inch. And 2 inch. Hitia hi meh diu ahi na. Hitia hi meh jou teng u le tua hi i card nu chu hiche ahi tan. Aban teng le hiche copy diu ahi. Copy, Control C, Control V meh le chun hiche hung ding ahi. Ajeh chu hiche amalang ding, hiche anung lang ding a idei u ahi na. Hiti chun bol phot u hitin, aban teng le tua hi a color ipi diu ahi, hiche pa hi ipi color ipi tauvam. Hiche blue pa ipi u ahi na. Hiche pa ipi u ahi. Veleu hen, hiche lai a ga veleu hen, hiche blue color ahi in. Aban teng le tua hi, anoi pa hi, ipi color ipi uvam, iti ahile hiche brown theme ahi in, a color hi, hijeh a chu hiche select u hitin, a color hi hiche ahi na. Hitia hi bol u ahi in, aban teng le tua hi, hiche va rounded rectangle na, rounded rectangle la diu ahi. Rounded halkhat ga zoom u hitin, zoom jou teng u le rounded hi lau hitin, hitia hi kai diu ahi. Hitia hi kai jou teng u le tua hi, hiche pa hi, hiche lang sese hi i cut kit diu ahi na. Hiche chu i cut kit diu ahi in, amasa logo sem uva chu nahet nalai uva ahile, hiche method jong chu najah thei, hiche i bol dan uva chu nabol thei ahi, hiche chu iti bol tauvam iti ahile, hiche va Pathfinder nalah a, hiche hi L nameh a, hiche nakaidoh ahile, hitia hi um ding ahi jeng in, aban teng le, hiche a color kipe kit u hitin, atin peu tin, aban le hiche pa hi, Hiche pa color. Hiche pa mama na pe ding ahi. A ki matching ngai ji ahi na. A ki matching ngai ji ahi jeh a chu. Hiche chu kipe ahi in. Na nop mai le hiche white stroke a na koi thei ahi in. Ahinla stroke koi da u tin na. Stroke koi teng le ning hung kitoh ji lou chu. Hijeh a chu. Hiche hi khat pa a stroke koi lou dan hi a. Fill koi lou lai tiu la, hiche pa hi fill koi u hitin. Aban teng le hiche pa hi right click bol lang transform bol in lang aban le hiche pa hi reflect bol, na bol ding ahi. Reflect na bol teng le hiche khu na mu a hiche khu hung ding ahi in. Ban teng le copy na meh ding ahi. Copy na meh teng le hiche lai shift na meh a na khin phei thei, na khin phei a la lai kitoh ding ahi na. Tichun ga khin phei u hitin. Aban teng le hiche ong hi a stroke ga ladoh u hitin. A stroke ladoh jou teng u le ipi ki create ham ti ahile hiche lai a che u hitin, hiche pa polygon tool la diu hi. Polygon tool ga sem u hitin. Hitia i sem jou teng u le fill ladoh u hitin, aban le hiche pa stroke pa kang koi diu hi na. A kang na koi teng le hiche khu neo na sa ahile chun hiche al khat na suhlet thei ahi. Na suhlet jou teng le tua hi L meh in lang hiche na copy ding ahi na. Al khat i copy diu ahi. Copy jou teng le hiche chu i bol a i sem ham tile vel le chun hiche khu na, hiche pa khu ahi. Hiche pa khu ahi in, tua hi, hiche pa hi opacity suhlhom diu ahi. Opacity 50 i koi diu, aban teng le, hiche a brush tool jong chu hiche pa i koi diu ahi. Hitia i koi teng u le tua hi, hiche pa hi copy bol kit u hitin. Hitin koi u hitin. Aban teng le hiche al khat i hei diu ahi. I hei toh diu ahi. Ipi jeh inem tile hilang hi asa jeh a chu na, i hei toh u ahi in. Ga zoom u hite na. Zoom lou vai le, a boi um bep na. Song hi hei diu hi. Ban teng le hiche select un tin transform reflect bol u hitin tua hi horizontal a i koi diu hi. Copy bol diu. Copy bol jou teng le tua chung lang a i koi diu hi na. Aban teng le hiche pa hung hi copy ga bol kit u hitin. Chulai koi diu ahi. Hitia hi pha na sah ta ahile chun. Pha na sah teng le hiche hi opacity khel diu ahitai, 20. Chupa hung 20. Chupa hi 10. Tua hi pha na sah ta ahile, hiche suneo u hitin. Aban le screen ho khat khin lut kit u hitin, hiche sese i group diu ahitai. Hiche sem jou tauva ahile, tua hi hiche in polut diu ahi na. Chulai a hi i koi diu. Na mu thei uvam. Chupa hi halkhat vang neo tah ahi jongle, hiti ding khu ahi. Akhuti teng le tua hi, hiche hi halkhat design i bol be kit diu ahi na. Design bol be diu hiche hi achat lo talou ding nati ahile chun layer a na che a hiche lai na click a, hiche lai na click jou teng le hiche hi na lock thei ahi. Na lock ngai le tua hi itobang a hiche select go jong le chun select thei lou ahitai. Ipi jeh inem tile i lock ngai ahitai na. Chong i lock tau te. Chong i a set ding kidei talou chu na le. Chong i lock diu ahitai. Tua hi pen tool i lah diu ahi na. Pen tool i lah diu, chua pen tool i lah diu. Pen tool a patna hi chulai kai diu ahi. Tin kai u tin. Aning chakhat na click ding ahi na, aning hiche in jou phat le arrange jong i gol, i bol kit thei u ahin. Hitia click tai tiu te. Hitia click jou teng u le tua hi chupa hi select bol in lang, chupa hi black i pe diu ahi. Na le, black i pe teng u le, akigol dan, a line um dan hi hoi pha na sah lou ahile chun, nangin hiche dungjuia chu arrangement, hiche hitia na kibol kit thei ahi. Arrangement na dei dan dan a na bol thei ahi. Hiche va chu set na um poi, khatvei bol jou le set tina um poi in, i bol khel ahile thah bol kit thei ahi na. Chulai ga click ngai tin, aban a khat i dop sang heu diu ahi. Chong hi click ngai tin, hal khat hitin i pei jep diu ahi. Na le. Hiche hal khat lut thuh behseh tan. Tua hi pha na sah ta ahile. Hiche vel le chun hiche lai copy u ahi na, hiche tobang type ma i sem got u ahin. Hiche va chu nangin na dei ahile, hiche lai a boh behseh na ti a jong le, hiche jong hi na suh chom kit thei ahi. Hitin ga i khat ngai tin, chupa nga khat khin suh hitin. Chulai pa hung a curve na sem nom a, akipei ding na sem nom a le hitia na mi a, hitia na bol thei ahin. Aban teng le, hiche hi direct selection tool na lah ding, hiche pa hi langkhat pa hi dei pouvin na. Langkhat hi hal khat hung boh doh ding hiche dei jeh uva chu khat bou ga sem u ahin, hitia hi sem jou teng u le. Ei. Sorry. Tai pha na sah ta ahile chun, hitia na koi thei ahitai. Hitin bol u hitin tua hi, ipi vat nam iti le hiche lai a line yellow, red ti i bol u hi na, hiche pa i sem kit diu ahi. Hiche pa sem na dinga chu ipi ti i bol diu tam ti le, hiche pa mama i na lah ding, hiche pa na lah lou ahile chun na i khat chu hung dih jou lou ding ahi jeh a chu, hiche pa mama hi i lah kit diu ahi. Hiche lah na dinga chu, hiche chakhat ga khin u hitin na jou he lai khu. Hitin khin u hitin aban le, hiche direct selection tool na lah ding, hiche lai na click ding hi. Na click teng le hiche ki select tina ahin, aban teng le control me in lang, hiche jong hi na select ding, hiche jong na select ding, aban teng le achaina pen a, hiche pa hi select diu ahi na. Hiche pa hi select diu ahi. Hitia ki select thei lou ham, hal khat ga zoom le u hite. Ki select ta ho le hiche pa ho. Chulai a curve hi adih jou hi e. Chulai curve pa hi adih jou jep hi in, hijeh a chu hal khat. Tua hi i select kit diu ahi. Control me in lang, chi select in lang. C Shift kati na hi, Control katin, Shift na meh ding, chong na meh ding. Hichong hi na select ding, aban teng le chong hi select diu hi. Tua hi na select jou teng le Control C meh in lang Control ikhat meh le chun. Hiche chu bailam tah a na het nom mai le hiche khat khat na na select thei lou vai le hiche selection tool pa lan lang hiche copy bol lang paste bol le chun hiche hung ding ahi. In hiche hung teng le direct selection tool lan lang hiche pa hi khat vei ga meh in lang le chun hung ki select in te ban le delete meh le chun hiche lai a line pa bou chu um ding ahi na. A line pa bou chu um teng le hiche pa hi cut in lang a fill pa none bol in lang aban le hiche pa hi red ipi diu hi. Red ipi teng le ve le chun among lang, hiche lang mong lang le hiche lang mong lang ho ga sulen deu hen het thei diu hi. Apa lai na, iti sei da hita ho, among khu jum lou ahi. Ajum lou jeh a chu iti bol diu ham tile hiche i su jum diu, aban le hiche pa hi 7 ham khat ipi diu ahi na. 7 ga tiu tin, 7 piu hitin, aban le hitia hi na khin ding ahi. Hitia khin le chun vetang hitia ho um ding ahi in, aban teng le hiche copy bol na paste bol kit in lang hiche a color na khel ding ahi. Hiche pa color khel u tin, aban le i su neo ding ahi. 5, 4 koi u te na, 4 koi u hitin, 4 point koi u hitin, ban teng le line a koi kit tai tiu te. Aban kit teng le khat paste bol kit in lang hiche 7 hi kit ahi in, hiche 6, 5 ma i koi diu hi. 5 ma koi u hitin, hitia hi bol diu ahi na. Hitia hi bol jou teng le tua hi aning i zoom diu ahi, lai sese hi i zoom diu ahi. Ajeh chu among hi akitoh lou teng le i thilsem u hi hoilou ding ahi na. Hijeh a chu among hi kitoh sah phot u angai in. Amasapen in hiche pa hi. Hiche pa na select u hitin. Aning a i koi diu ahi. Na, aning a na koi jou teng le tua hi yellow pa hung aning a i koi kit diu ahi. Kitoh ta ai le khat pa hung la kit diu, aning a i koi kit diu ahi. Aning a i koi jou teng u le tua hi ve leu chun abon a kitoh ding ta chu. Na le, akitoh teng le tua hi lang hi che kit diu, achung lang pa i vet kit diu ahi. Chung lang pa i suhtoh kit diu ahi. Chuna dinga chu hiche san pa i ga select u hitin i kai suh diu, aning a i koi diu ahi. Aban le hiche pa i hung select diu, aning a i koi kit diu ahi. Aban teng le hiche pa hung select kit u hitin, aning a i koi kit diu ahi. Aning a i koi jou teng le tua hi, ana ve le chun, chulai a hi, ayang pa hadoh talou chu. Ayang pa hadoh lou na le. Hiti teng le direct selection tool na select ding, hiche va kona hi adjust na bol thei ahi. Na nop mai le hiche va kona modify dong hoitah a na bol ve kit thei ahi in, hiche hung hi a khat ga kai suh u hitin. Hitin kai suh u hitin, aban teng le hiche hung hi a khat khin phei u hitin. Hitia khin phei jou teng u le, hiche hung hi ga select kit u hitin, aban le hiche hung hi khin phei kit diu ahi. Hitin khin u hitin. Hiche hung hi khin suh u hitin. Hiche lai khu ve le chun gap a um in na. A gap umna lai khu i huh diu ahi. Hitin huh u hitin, aban le hiche hung hi i khin suh kit diu ahi. Khat hitin khin suh u hitin, aban teng le hiche hung hi khin phei kit diu ahi. Na le, hitia hi sem u hitin, hitia hi sem jou teng le tua hi khat pa hi ga ve leu hen, Hiche pa hi hoitah a na vet na ahile chun, hiche lai a line kikai pa khu na mu a, nung langa background type ma hiche Pathen a kiti ani chong khu ihin sem diu ahi, hiche khu iti sem ding ham iti ahile, hiche pa i copy u ngai ta chu ta hi, hiche pa unlock ga bol u hitin, unlock i bol diu, hiche pa i copy i bol diu, paste i bol diu hi, paste i bol jou teng le tua hi, hiche pa i toh kitoh chetna i koi diu ahi, kitoh chetna i koi diu. Hiche lai a i ga select u hitin. Hiche pa i send back i bol diu hi. Arrangement a send back bol u hitin, aban le hiche pa toh, hiche pa i select diu hi na. Hiche teni hi i select jou teng u le, ani nia ki select ahin. Ani nia i select jou teng u le, akitoh theina dinga chu, hiche lai a hi arrangement i bol diu hi, alai a i koi diu hi. Na. Lai a na koi ahile tua hi kitoh chet hi. Akitoh teng le tua hi achunga pa joh hi select diu ahi, hiche pa joh hi achung ahin, tua hi hiche va hi, hiche i koi diu ahi, pattern i koi diu ahi, hiche tobang hi. Na le, na dei ahile hiche va hi nangin na dei dei na nei khat thei ahin, ahinla ken ka jah pen chu hiche ahin, hiche jou teng le hiche opacity i suhlhom diu ahi. Hitia hi 20% i koi diu hi, 20% koi teng le hiche va hung theng jep ta chu na le. Hung theng teng le tua hi, hiche lai a thuchang ho vang chu nangin na dei dei a na ki type thei in, logo jong hi, jan a i sei u chu, jan a i sem u chu ka jah ahi bouvin, select u hitin, hiche lai a company i khat jong hi select diu hi, hiche teni hi copy ga bol u hitin, aban le hiche lai a paste i bol diu ahi na. Hiche lai a ga paste leu hen. Lai paste bol u hitin, hitia hi na bol ding. Na nop mai le nangin hiche company name kiti pen a hi na min na kijit thei ahin, na dei dei a na kijit thei hi na. Hiche lai na min na kijit thei, ahilou ahile company min na jit thei, nangin na dei dan dan a na jit thei ahi, hiche lai chu na confuse lou ding ahi. Na le, hiche lai chan chu i chai tauvin, tua hi anoi lang pa hi i che kit diu hi. Anoi lang pa hi tua hi, hiche card na et nom ahile card khat chu apolanga um a, asung lang um chu na, side lang tua um chu. Hiche na print ahile chu na side lang khat bou kive thei di, a side lang khat kimu lou hi chu na. Tua chu a side lang khat na chu hiche um ding ahi. Hiche um ding, aban le hiche va hi ipi ipi koi ding ham iti ahile. Hiche anung langa pa chu design tam angai poi, hiche lai a thil khat i sem u, in jou a i sei ma bang uva, hiche lai a kisem ahin, hiche pa hi iti kisem ham iti le, in jou a i sei ma bang uvin na. Logo i sem pet uva hiche shape builder tool a kona kikat doh a i sem u ahin, hiche chu i sei jou tauvin tua hi, anung langa chu ipi ipi kijit ji ham. Na, card na chu ipi ipi kijit ji ham ti ahile i min, ahilou le i phone number, i address, aban le iti sei da, website na nei ahile, tulai a chu mi jousen website nei tobang ahi tan na, ahilou ahile blog beh anei u ahin, hiche a chu, hiche ho sese chu ngaicha ahi. Hiche ho sese chu ipi ham tile hiche va logo hi na nop ahile nangin jong na design na kibol thei, Illustrator mangcha chu na sem thei ahin, hiche ho in sem kit uva ahile chun phat sotpi hung lut ding ahi jeh a chu, hiche ho i sem talou diu ahi, aban le hiche address na, address ahin, aban le hiche va i phone, na phone number na koi ding ahin, aban le hiche va hi na email na koi ding ahi, Gmail lang Google account, iti sei da Yahoo Mail hihen lang, Rediff Mail hijong le, imacha akhohna umpoi, ipi email na jah ham hiche chu nangma email na koi ding, aban le website na nei ahile hiche va hi na website min chu na jit na, ta chu na koi ding ahi. Aban le hiche va hi scanner kikoi in, scan a kikoi in na, hiche scan hi iti ham khat na nangin Paytm ho vel na jah ahile na Paytm scan jong chu na koi thei ahi. Na loi na pai ham khat na sum nan transfer got na jong le hiche scan a kona chu, hiche a scan a, hiche va kona jong chu an transfer pi jeng thei. Abai abai ahi na. Hiche chu ahin tua chu anung lang ga i khat talou in na. Hiche ho i sem be talou in chu anom anom hi asem dan chu hiche na het them ahile chun, imacha ahah tapon, anung langa chu a design ding khoh ten jong um tapon, hiche ho in a ki type ma ahi ahile chun, hi jing ahitai ti chu iga sei u hintin, nahet them lou uva, sem teitei nati a jong le, hiche ga ve leu hen tua hi, hiche sese ga copy u hitin na. Hiche sese ga copy u hitin, aban le hilanga, a card anung langa kona hi, hiche lai a hi ikoi diu ahi. Hitia hi paste ga bol leu hen, hiche um ding, aban le hiche va nangin nadei dan dan a nagol thei ahitai. Nale, hiche chu card hi jing ahi, hiche anung lang ahin, hiche va hi apolang. Na, hiche apolang ahin, itiham khat na company a na natoh lou va, na company min nanei lou va jong le, hiche lai namin nakikoi thei, hiche na photo jong nakoi thei, aban le hiche lai a namin jong nakoi thei, aban le alangkhat na chu, anung langa chu, na address, na phone number, na email, aban le na website, ahilou vai le hiche va na Paytm barcode ti ding ham, hiche jong chu nakoi thei ahi, barcode ahipoi, hiche scan ahi na, hiche nakoi thei ahi. Hitia chu nakoi ahile, naloi napai ham khat chu napeh ahile chun, business nabol bompi khat chun na card anei ahile, sum nen thot te nati ahile, Paytm patna chu nen thot no tile, hiche ama na scan a hiche va kona chu nan thot jeng thei ahi. Ahilou vai le Google Pay a nen thot no tile hiche va kona. WhatsApp nen bol o tile ka card na chu um e, hiche chu ikhat WhatsApp kajang e tile hiche va na phone number a nan thot thei. Ahilou vai le email a nen thot no nati jong le na email jong anei kit ta. Na address atile address jong anei kit ta. Na, hitia chu ikhat card ki design ahin na. Itiham khat na nanghon nadei ahile hiche sanga hoijo a jong design nabol thei u ahin, mo a card sem dan ikhat chu kaga vetsah nahiuvin na. Itiham khat na hiche jong hi nadei lou va jong le nangin, hiche jong hi nalahdoh thei ahi, nale. Hiche jong hi nakiladoh thei, design chom a jong nabol thei. Kei sem dan khelkhel a sem in jong katina ahi dehpoi, nanghon nadei dan dan a nakisem thei u ahi. Nanop mai le hiche a design jong hi achom a nakhel thei. Hiche type ma jong nakhel thei, nangma dei dan dan ahi. Hiche jong hi nanop mai le ga copy bol u hitin, copy ga bol u hitin, hiche hin tou jep mai tin center ahitai ti teng le tua hi nalha ding ahi. Nalha teng le tua hiche color jong hi na pick thei ahi. Chuva eyedrop lan lang hitia na pick ngai le. Hiche jong hi style khat chu. Nale, hiche jong hi style khat chu. Ajeh chu, hiche color, hiche color kibang chu. Hiche color toh hiche color jong kibang kit chu. Nale, hitia chu um ahin, hiche pa hi ahi kit nai le, hiche pa color toh hiche pa color hi kibang kit chu. Hitia chu thil hi isem teng le, aki matching ding dan a hi sem angaiyin, hoitah a gel det det angaiyin, itiham khat na namo sem ahile chun hung hoi jou lou ding ahi jeh a chu. Thil ho hi aki matching, a color ham ahilou le, a fonts ham, a logo ham, thil khat beh chu akibah ngai ahi na. Akibah lou ahile chun boi um ji ahi jeh a chu, hiche chu iga sei thei uvin tin, hiche nangin nadei dan dan a naki design thei card chu, hiche khel khel ti angai poi na. Nanop mai le eima nampon a naki design thei ahi. Hiche chu iga sei thei u hintin, a design dan a basic halkhat iga sei u ahin, hiche chu nahet them diu ahin, card sem dan chu a size hijat ahin, color hitia kipe ahin, aban le anung langa address hi ipi ipi ngai ham ti halkhat iga sei thei u. Hiche chan chu hintin jing le vang ikhat marriage card ho ahilou vai le Christmas card ho iti kisem ham, iti design bol ding ham, background iti khel a ahilou vai le ipi color toh ipi color ki matching thei ham ti ho chu, ipi size a sem ding ham ti ho chu in sei diu ahin, aban le Christmas card ho, greeting card ho chu hiche tobang type ahipoi, hiche paper khat hi jeng ahin na. Ahivanga greeting card chu hitia kilhep ji ahi jeh a chu. Chuang chu iti gol toh ding ham, iti sem ahile A4 size a chu iti um ham ti ho chu hin sei diu in nahet nom vai le, hiche chu, hiche Kuki channel hi tuni nangin navet masat pen na ahile subscribe nakibol lang hile chun, hung kisem kit teng le navetna aban ban cha hita chun nana kijil kit thei ahi ti chu iga sei thei u hinte, kakipah e.